รองข้างคอนดิเทนเซียลง BJP atum Angbong may thang a party Angbong may PG kay tu labang so ahut alang atum BJP atum pen kipaklang alam the laphela je BJP hijan si ako BJP along mass pajoining dun arat BJP atum ke fake mass joining log si ke campo alam mang ke no na bang ke approve bang ke la BJP atum klang tan lo lapen fake mass joining amen pen kopi ko si rara panta manghu alang atum non kewang ji MLA election abang ke MEC election mang ke BJP atum ke remji tilpung bola bangso alang atum kachipiri ajoine se alang atum BJP atum fake mass joining ta claim nang kok lapen ke akro atang kata arang lu chupatam si chupa ik nang kok lu jai katha APSL silong president alang li ke claim mitum jong si pini ben ke APSL si bang job de pro 100 crores ang pulote bang himonto bang gari ng pasuntan nila sa may jai ka thala suna kam template kardom aprang si nili karbeng long arat on aphan nili APSRC kachong akardom naw ito aphan tajero nili ben Barnabas rod nili APSRC Central Committee along IT Cell Assistant Secretary kasi nili kipaklang lam jalam ke laphala je ke damtangan ni rongkhang konstituensi along BJP atum Angbong may thang a party Angbong may PG kay tu labang so ahut alang atum BJP atum pen kipaklang alam the laphela je BJP hijan si ako BJP along mass pajoining dun arat to labang so alam the lahelo ke damtang ani pen APSLC atum ningje kong lo hangkong lo BJP atum ke fake mass joining si ke claim BJP hiyan si join arat ko niltum APSLC lapen ke angsong Central Committee level na chenglok CC level lapen ke LEC level lapen ke DS level atum on stame fake mass joining si BJP atum ke claim arat palam than lo stame penangan a BJP claim bang phu atum alang litum lahai alam jorje stame panisi ke damtang rongkhang konstituensi along girdap terang aphan BJP atum BJP hijan Angbong alang atum mepi kache kai lage clear dap terang ke chok che BJP amonit si ako BJP along mass pajoining dun arat to alam ako se alang atum mepi che kai lo la si APSLC atum pen kai ta than bom lo rat aphan APSLC atum ke rat aphan ke pache bai alam than the a hok alam si than la si la hok alam ke than BJP atum ke fake mass joining log si ke campo alam mang ke no na bang ke approve bang ke la BJP atum klang tan lo kasi la lang dong lang punta bangso BJP mass joining a joy make pada pona long aban BJP party along kido tan at maphansi aphong BJP mass joining along BJP pa join to na repusi mandal committee atum pen pherang ke thinu lamki baklang pon la si rat atum nanglitum manghurinon BJP atum ke claim akam ke lason lo latum ke fake mass joining akam lok se ke claim atima BJP atum ke rolling hai tanga party pute kopia pa se alang litum non mass joining claim nang arat lapen fake mass joining amen pen kopia pa se rara phanta manghu alang atum non kewang ji MLA election abang ke MEC election mang ke BJP atum ke remji tilpung bola bangso alang litum kachipiri ajoine se alang litum BJP atum fake mass joining ta claim nang kok lapen ke akro atang kata arang lu chupatam si chupa ik nang kok lo lason ta taxi non mang ke APSLC atum haning ki te tum topik lo setame lason ing ki te long BJP atum APSLC atum hang ki patik kuk je phan alang atum kam claim APSLC atum mang ke latum ke hong clip election ki thota hain e palam salang litum BJP atum ninggelo setame nawitum labang so news lang tha an amreng MEC constituency along penta BJP candidate mansi kilik chipate dun abang phulo BJP kang duvo kapor hursi alangli MSC ki thor dun ahutke vote suri hinira pharoplira trokner kep an chipalong ponsi remnang do nawitum theklong lo kadi amreng constituency along borsing tiso kedamtang 2007 aningkan alangli BJP apen alangli election for duno same halabang sopor hobang ke BJP atum ingdukvok lang apo sa alangli rem dadlo pusi labang son news along hanlo tang te don marli atu nangli tu matha tha APSLC atum ke 2019 si amhang pithek lang
Sitame peneng 2024 anke APHLC atum MP election hut vote kelong 1,87,017 ba an kelong lo 2 lakh lele chot anelo nangte APHLC atum rataphan tangka penle ke nam kali maha penle ke nam kali ringwell lang ipotowa nang ipopule penle ke rataphan vote ke pejok kali rataphan vote ke pejok alam ke than make emet hang update lapen emet hang along ri itum cerai kom nang po non itu tu update along kiche ke be atum nang pleng hup ajoy ni itum bang arodeng ereng soong lo itum apawar anta bang kiche ke be atum on edlo lasi itum constitution aron pen 6 aron pen itum emet hang update elong ri cerai kom nang po pu akhai sar jai kathar rataphan ke than kache peduk par pik pen ajok si rat atum ta jai kathar ke than alam ke hopet ku chini si pini arni la 1,87,017 output bangke la bangke rat atum aning kang samdan sikipi lasi don marle tum itum ining chiba binang ni komat ni abang pu APHLC along pen lobuk damjui pu la bangke itum ning chiba binang ni lasi mopen than la mati rong amreng constituency along borsing tiso setame 2007 aningkan alang li MAC election furulu tarem delu setame halas so bangke alang dumta BJP induk woklang pa join ni si alang li ta rem delu setame halas so non pen up non la 2017 aningkan pen ke BJP tum si election nang hai lo setame alang litum election nang ke hai apen ke alang litum dak karbi anglong along nang ke ruling non abang ke rat atum BJP tum hengno ko chini pamelo tame aprang lasi don mari tum hala so hatang ke BJP atum ke claim me hengno rat atum chini nelang ajoy nesi rat atum BJP phan ke hai si vote kilo setame non peneng 2027 lapen 2025 an mang ke BJP atum ke claim chok che lapen ke rat aphan chine piklo rataphan karbi lapen driver akai phang kang hon kang yusum malsap ta avelu pajone si BJP atum lapen BJP alok ke klama bokar atuma samel lamang solam chichini si non abang ke la BJP atum same fake mass earning binang kok la tema alam tum MLA election labang ke MEC election mang ke BJP atum kerem par iprat ko alam atum chichini ajoy ne si BJP atum fake mass earning taklem nang kok lo lasi don mali tu ili tum pini ani 2019 aningkan pen pini 2025 an sami ili tum along make vote nang ke plus lock lang lasi ili tum kado kawe arat atum sami ili tum ning ding ning john pen donang ili tum edet elong ri cerai kom donang lapen ke ili tum APHLC apemang chunchetik an ili tum APHLC long donang iltum APHLC leke hai lo pulote number 1 autonomous state lapen ke 6 ru aja kong pang tang lapen ke che ke be amen kang khan lapen ke trading license kang khan akam se APHLC atum ke claim pe prang po athe jai ka thar amathang na pulu nile tu hemprek ajone hemprek chesong bom pen jong si hemprek nang pipe Assam government lapen ke state government atum hemprek nang pe pote nili ar pupen chirian dajis pu jai kathar alang li non ben stami ningjelo jai kathar alang li ke karbi khai aphan kang hon na pen tang so epic pojoi nesi jai kathar pini arni ke sar apo an sitame jai kathar adap thip lapen do thip lapen ethe alam penang an atom APHLC amen pen GP long do ben tangka channel po lason amoni penang an do same halason amoni nang la ke khai long ri aphan kang hon lapen kang so ave kawi atum lo kusi il tum jong nang ko athe non APHLC intang pik apor ho jong si jai kathar ke japon kimisem ajoy ni si pini arni an setame APHLC bangke intang bom lapen phukun edat athe bangke la hello setame non jai kathar APHLC long president alang li ke claim nitum jong si pini bangke APHLC bang job da ko 100 crores sang pulote bang himonto bang gari nang pasuntan jida stame jai ka thar lapsun akam klem kle achi jor akam klem kle khate kopi lo bolote khai long re pang kaching hon tik tik ajoy ni si pini arni APHLC asong bangke ingtang bom lasi don marli tu BJP atum forcing chiso amreng constituency pen BJP candidate along li thurun tame alang li ram delos tame peneng 235 an bangke BJP tung tang pik lo apo se alang li tu hai lo tame alang litum non bangke kirem japon ang kilelo ate alang litum han rat atum chumat etlo dok mak ke thorma rat atum chumat etlo
aposi BJP party bangke non MLA lapen MAC election an bangke BJP party grepo athe non atum APHLC vote mapen ni nang khanlo rat aphan constitutional amendment ke thana join si 1,87,017 an APHLC atu malong vote do lake ilitung khai la pen long ria phan kaching khona tum an si la so phut joklu usi milihin dan la khadam lo lasi don mali to roile tharla BJP atum ke dam tang an mass joining ke claim lake fake mass joining lake nitum APSL se atum jet le kening je ka ele alang litum BJP atum setame chining jesi ami phi je kai set an lo lasi don mali tum ke dam tang an penang an long APSL se tum join no re kelaki by ala nanga tum koiri la pen disaster Kardom, nili lam the lansi ington kok.